Tere! Selles videos räägiksin sellisel teemal, nagu seda on pedofiilia. Kes siis on pedofiil? See on siis inimene, kellel on tõsised probleemid psüühikas. Põhimõtteliselt temas nagu inimlikkus kui selline puudub. Ja ta on enesekeskne nartsissist. Ja see on siis selline inimene, kes lihtsalt oma katkise psüühika pärast ei ole mitte nagu ainult kahjulik justkui iseendale, vaid ta teeb nagu väga hävituslikku tööd, võib öelda siis lapse psüühikaga, kui ta kasutab teda seksuaalselt ära. Et see on tegelikult tõsine probleem, millest ei ole nagu piisavalt räägitud ja pole nagu selgeks tehtud endale see, kui tõsiselt ta kahjustab lapse psüühikat. Et meie siin ühiskonnas ei ole sellest piisavalt räägitud. Ja kui mingi aeg tagasi siin meil kuskil valitsuses arutati mingit teemat, kus kohas, kas pedofiil on siis peale karistuse kandmist, kas ta tohib siis nagu teha tööd lastega. Et kuidas saab pedofiil, kes on psüühiliselt vaimu haige inimene, kandes ära oma karistuse, hakata uuesti tööd tegema lastega. Kuidas see nagu võimalik on? Ega sellepärast, et ta karistus ära kannab, ta terveks ei muutu. See on tegelikult tõsine protsess ja töö, mida selline inimene läbima peaks, et enda haigust parandada või ravida seda. Ja see võtab palju aega. Ja selle ühe elu jooksul, jah, seda ta vaevalt jõuab teha. Et sellised inimesed ei saa lastega tegeleda. Ja siit peaks nagu üle vaatama selle karistusseadistiku, kuidas seda õieti öelda, et need karistused ei ole piisavad sellistele inimestele, kes kasutavad lapsi seksuaalselt ära. Et karistused peavad olema karmimad, kõvasti karmimad, et hoida ja hirmutada tegelikult neid inimesi, et nad ei teeks või vähemalt kardaks teha seda, sellepärast, et karistus on karm. Ja samuti vangistus, eks ju, pikaajaline, mis peaks nagu olema, ja ka kastreerimine. Sellepärast, et praegu ei hirmuta need mitte miski. Ja seda on nagu vaja muuta, et tekiks see hirm neis. Ja samuti näiteks need inimesed, kes täna tegelevad lapspornograafiaga, see on täpselt samamoodi üks pedofiilia vormidest. Ja sellega on hakatud tegema tegema raha, kus lapsi müüakse siis. Ja pedofiilid siis siit jõukamatest maadest, meil demokraatiatest isegi, eks ju, reisivad siis näiteks Taisse ja ostavad seda teenust, kus neile müüakse siis lapsi ja nad kasutavad neid seal seksuaalselt ära, et rahuldada ennast, enda vajadusi seal.
et samuti karistused ka nendele inimestele, kes tegelevad lapspornograafiaga, peaksid olema suured, et ka neil oleks hirm sellega üldse nii-öelda mõelda selle peale, et sellega võiks raha teenida. Laps ei ole müügiks. Sa ei saa osta last lihtsalt ja kasutada teda seksuaalselt ära. Kuidas see nagu üldse võimalik on? Et samuti, mida võiks nagu vaadata meil siin riiklikul tasandil, peaks nagu tegelikult võiks luua nagu organi, see on siis politseiorgan näiteks, eks ju, kes tegelebki konkreetselt sellega, et ta filtreerib ühiskonnast välja sellised inimesed selliste kalduvustega. Samuti nii-öelda internetis, kus filtreeritakse välja need saidid, kes tegelevad selliste nii-öelda asjadega, kus nad müüvad siis lapsi seal, eks ju, seda pornograafiat, lapspornograafiat. Et see organisatsioon siis filtreeriks välja selle. Ja samuti, kui selline organisatsioon luua, eks ju, siis ka pedofiilil on natukene rohkem hirmutavam, sest et temaga tegeletakse korralikult juba, eks ju. Ja ta ei saa nagu nii lihtsalt teha seda, mida ta siiamaani teinud. Et mõningad sellised nii-öelda inimesed, nii-öelda pedofiilid, on ka küllaltki kõrgetel positsioonidel ühiskonnas, sättinud ennast sinna ja kasutavad oma nii-öelda jõukust ära selleks, et siis rahuldada ennast, enda vajadusi. Paljud nii-öelda juhid erinevatest usuorganisatsioonidest on selliste kalduvustega, on vaimselt haiged. Ja samuti kasutavad lapsi ka seal ära. Ja sellest peab nagu rohkem rääkima, sellest peab nagu inimene rohkem teadlikuks muutuma. Ja kui me elame siin nii-öelda demokraatias, eks ju, ja tõesti hoolime nagu siis inimestest, siis me peaksime sellega tegelema ja peaksime kaitsma oma lapsi selliste inimeste eest, kes meil siin ühiskonnas ringi liiguvalt ja küllaltki vabalt täna. Et selline lugu siis praegu pedofiilidest ja vaatame, mis siit edasi võib veel tulla.